lupa dicocol YouTube-nya Palang Pintu Gentar. Take control. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, ada yang lagi ada rombongan. Burung dari di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Rombongan baru nyampe. Tukang jamu angkinnya kenceng, Bang. Pohon kedolong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan baru datang. Tolong, Bang, bukain pintu. Enak aja lo kira gue pembantu lo, main buka-buka pintu aja. Makanya gelondongan kayu cendana sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari mana mau mana masuk batalion Zeni kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi segala. Lah, jelas, Bang. Bang narik andong ke pasar Jumat. Bawa muatan ke Keramat Jati. Benar. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat. Mohon diterima ya dengan senang hati. Kalau niat abang semuanya baik, tentunya kita terima, Bang. Bang makan ketupat di tengah hari, jangan lupa subur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari atau apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan Lah tujuannya. kudu. Bang, ambil tunjangan ke rumah Bang Ojat, pulangnya jauh di pasar Kenari. Kalau bukan nonton kunjungan Kapusjat, kagak nantinya saya ambil rombongan datang kemari. Lantaran apaan? Kunjungan Kapusjat. Oh, jadi abang kemarin datang lantaran kunjungan kapus kan? Iya. Ah, kalau lantaran kunjungan kapus kan gampang-gampang aja, Bang. Kemang putih, kemang setaman, pan salak banyak bolehnya. Hati seluruh perwira di sini baca dan sini belum berkenan kalau belum abang bersiapin persyaratannya. Oh, jadi pakai saya sekali, Bang. Nah, jelas, Bang. Bang, enak semur tahu, dimakan enak rasanya. Nah, kalau boleh tahu apa syarat-syaratnya? Oh, jadi abang pengen tahu yang nama syaratnya? Iya, Bang. Bang kuda luping dari Tangerang ke Dipin mati cari menantu. Pasang kuping abang biar terang nih, rubuhin dulu. Batu Jenny punya palang pintu. Oh, jadi mesti bongkar palang pintu. Nah, bongkar palang pintu, Palang pintu Bang. yang bagaimana yang mesti dibongkar? Bang, kasih tahu yang namanya Kasih palang tahu. pintu. Iya. Oh, jadi abang palang dadanya? Iya. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, air patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya juara, ini cuma satu yang belum bisa kalahin. Coba kita lihat. Musrik. Musrik. Oh, udah ganti. Musrik, musrik. Lu tadi Mayor Jenderal enak lu ngaraknya, masa bukan topeng monyet? Ganti. Kayak gimana? Lagu good play. Kayak gimana? Itu mah orang aku. Salah. Ada bang kayak gitu. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apa nih? Palang pintu gentar. Ah, promosi lagi. Ada yang kayak gitu. Lurus bukan sembarang lurus. Bener, Bang. Lurus siapa pun di sumber batu. Betul. Ini jurus bukan sembarang jurus. Justru kamu punya palang pintu. Oh. Asik, Bang. Kasih tahu. Iya. Bang! Sahabat kiri, sahabat kanan belajar silat di kelurahan. Gua empat ngeliat lu punya permainan. Nih, sedikit gua punya kebolehan. Tunjukin. Asik unjuk. Pedangin. Hei. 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 Nah, cukup. Jangan banyak-banyak. Pas gua gedik, aspalnya sakit banget. Ah, gimana? Apa yang udah baru masuk ke rumah saya? Pengen. Pegang. Buah kedong-dong babi jakal. Pohon padi buah emas. Lu gondrong bukannya pendekar, kalau mandi jarang keramas. Pantes bau. Aduh, bener kata lo pohon padi berwarna emas sampai puan tanah kusir. Biar kata ibu mandi jarang keramas, perempuan banyak nasir. Perempuan yang mana? Paling enak rokok Ji Samsu. Rokok Ji Samsu, rokok kretek. Betul. Mana ada anak perawan yang nafsu, nah mukanya boketek. Waduh. Kalau gaduk sini gaduk pokok tonton kayak cerai. Laksana ayam lu jago, gua jago duduk kita tonton. Jadi, jah, wah, jah, wah. Ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Aduh. Ini gua kagak lihat. Biarin aja. Iya. Nah, Baik. kata dia enak nih. Tangan gue cici gue gede pecah lo. Nih. Das! Ah, enak ya. Masukin ini. Buat jual tangan. Jangan ditinjak kalau berantem. Lu jagain. Gimana? Kalau dijaga. Dar bunyi petang buah peluru 12 kantong. Waduh. Jauh gua tembak, dekat gua potong. Bangke lo ngeletak biar prajurit sini yang bakal gotong. Waduh, serem juga pakai bawa Lah, gua pantas dapatnya aja. Eh bang, lu dengerin bang. Sayur kelor enak dimakan, apalagi ditabur ikan pete. Ditembak kelor kagak mempan, kecuali kalau digoda jande mude. Izin komandan. Janjinya pakai golok. Iya tadi oh, perjanjian dia pakai golok, gua kagak pakai golok lah. Kenapa jadi begini? Patah! Patah! Patah apanya? Mana golok lu? Mana goloknya? Nah itu dia di situ. Ya kagak apa-apa. Jago banget. Perasaan panas amat kenapa kaki gue ya? Bisa kapalan kan kita. Iya, pulang-pulang meleduk. Ya, oh, Ya, gatal gua makanya. Gatal lu mau baca pun gatal. Masih ada jago lain bang. Mana lu baris? Habisin. Habis itu satu lagi. Habisin. Bang Jakarta, kampungnya Betawi tempat orang mencari makan. Gua kalau ngadepin lu kagak lari ntar ucus lu gua kerja berantakan. Lu kalau ngomong sama gua jangan kebangetan serem. Apa? Bang, yang bendera lu cabutin, bendera basah lu kibarin. Maksudnya? Di sini lu jawab paling enak dan kalau di rumah bini lu jemur lu yang jemurin. Ngomong, Jadi lu Bang. ngajakin damai. Damai aja. Panas ya. Hah? Emang juga gua lagi nahan aja dari tadi. Dan Ini kan kagak pakai berantem. kagak pakai berantem. Wes, Waduh. gua dibohongin. Ah, jangankan lu. Tadi emak gua juga bohongin. Waduh, Lu kagak kagak dikasih juga. palang pintu. Lu mau kemana muter-muter? Oh, ini benar aja. Oh. Jangan pakai lama. Apa lu? Sunatin sekalian. Belum kawin lu pengen palang pintu. Emang juga nyari modal. Ah, Ah, gimana bang? Apa udah balik masuk ke rumah saya bang? Bang, sekarang mau nanya nih. Nih yang sebenarnya yang lu bawa siapa? Bang, Hah. ini rombongan dari Bapak Maijen TNI Adi Ismawan. Ah, siapa? Bapak Maijen TNI Adi Ismawan. Ngomong! Emang lagi tungguin sama para prajurit di dalam. Orang lo main nyelonong-nyelonong aja. Nah, kalau emang bapak abis mawar, emang lagi ditungguin. Ya, bener, Nek? Boleh masuk, Bang. Iya. Selamat siang. Pusat Semi Angkatan Darat. Hormat senjata! Gerak! Tegak! Senjata! Gerak! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.